Nan tur, bon nochi, bon bini den e kas di Señor un bia mas. Nos ta ban kuminsá ku nos promé kantika awe nochi. E ta bisa, Kristu ta mi piloto, den laman, den tempestat. Ai, Maria Mari tur esan ku ta bisa, Hesus ta mi piloto. Amèn, amèn. Cristo mi piloto ta den laman y tempestad Ola bravo mi golek ta cerca di naufraga Ma si bo ta guia nos pronto nos lo regala Bientu duru di orkan ta supla ku tur furor, ma tur bientu ta tende e mandato di Señor, di tur olanan Señor, guia mi piloto fiel. Ora nos ta serka ya na e playa celestial, den bo brasa sosega, tende un bos na mi bisa, Ai no spanta pa laman, bo piloto fiel mi ta. Amen. Ki bunita palabra, di berdad. E ta bisa, No spanta pa laman. Dikon? Pasobra mi ta bo piloto fiel. Enton nos ta konfia den e piloto fiel aki, berdad? Kantika sinku, unu, shete ta bisa, Laga mi fe, Señor, oumentá mas i mas den bo. Laga mi fe, Señor, aumentá mas den bo, mi Dios i Rey. Scucha mi oracion, duna mi bo pordon. Laga mi foja por ser di boso. Laga bo gracia, Dios, fortalece mi awor, mi Salbador. Laga mi amor tambe Aumenta mas den bo, pa mi por ta, oh Dios, semper di bo. Ora duru, Señor, lucha di bida ta, lo mi confia. Den bo mi Salbador, ku ta guia mi awor, i ku bo Dios lo mi ta vensedor. Amen. Ku tur dia di nobo nos fe por oumentá den nos Señor. Ku ta bisa? Tuma nomber di nos Cristo den tristesa i dolor. L'e duna bo alegria i l'e duna bo mas i mas amor. Tuma nomber di nos Cristo den tristesa i dolor. L'e duna bo alegria, l'e duna bo mas amor. Nomber bo, hoki bo, alegria pa nos tur. Nomber bo, hoki bo, esperansa di nos tur. Tuma nomber di nos Cristo pa escudo fo'i pica. Si bo ta sinti tentacion, yam'e den bo oracion. Nomber bo, hoki bo, alegria. Alegria pa nos tur, nòmber bon, oh ki bon. Esperansa di nos tur. Hesus nòmber tan presioso, Hesus nòmber tan stimá. E ta duna nos gran goso i nos boka ta kanta nòmber bo, oh ki bon. Alegria pa nos tur, nòmber bo, oh ki bon. Esperansa di nos tur. Baha na Hesus su nòmber, laga nos tur rudia. Koron'el e Rei di reinan, pa henter eternidat. Nòmber bon, o ki bon! Alegria pa nos tur, nòmber bon, hoki bon. Esperansa di nos tur. E nòmber bon, e úniko nòmber ku a wòrdu duna bou di shelu pa nos por wòrdu salbá, ta e nòmber di Kristu Hesus. Dios bendishoná bo e nochi. Un felis anochi mi rumannan. Bon bini den e kas di Señor. Bon bini riba nos djarason di orashon i testimonio. Kaminda nos ta reuní pa asina nos por skucha na e palabra di Señor, tambe hasi orashon i konta otronan di nos testimonio pa asina nos por sali for di e kas di Señor fortalesí pa por sigui pasa e sobrá dianan di siman. Un biaha mas, bon bini den e kas di Señor. I nos keda pidi rumannan si rumannan por a lanta para pa asina nos bai kanta e himno 501. Ta e ora di orashon. Ta e ora di orashon, kon bendito e ta, ora nos reuní i nos Dios adorá. Si nos aserk'é ku fe pa haña protekshon, o ki pas nos ta haña! I ki grandi bendishon, ora i bendishon, ora di orashon, o ki pas nos ta haña, o kon bon pa nos t'ei. Na e ora di orashon, nos Hesus serka nos, den su gran kompashon e ta purifiká. Ora den nos konfeshon nos ta pidi pordon, o ki pas nos ta haña. O ki konsolashon, ora i bendishon, ora di orashon, o ki pas nos ta haña, o kon bon pa nos t'ei. Na e ora di orashon, ora nos ta afligí, nos ta konfia ku Hesus lo solushoná. E alma trankilisá ku su dushi amor, o ki miserikordia! Di mi bon Salbador, ora i bendishon, ora di orashon, o ki pas nos ta haña, o kon bon pa nos t'ei. Na e ora di orashon, si nos konfia Hesus, nos ta haña bendishon ku nos tin mester. Den. Den su gran abundansia nos lo no preocupa, nos lo haña su gracia. O ki bon pa nos tei ori bendishon, ora di orashon, o ki pas nos ta haña, o kon bon pa nos tei. Nos ta pidi bo keda pará pa nos bai den un palabra di orashon. Nos ta resa, Eterno Dios, nos ta alabá Bo, nos ta gradisí Bo santu nòmber awe nochi un bia mas. Nos ta bini den Bo presensia awe nochi pa yama Bo danki na promé lugá pa Bo amor i Bo grasia i Bo misèrikòrdia ku a kompañá nos durante e dia djawe. Danki, o Señor, pa presensia di Bo Spiritu Santu ku a guia nos durante dia djawe. I danki, o Señor, ku bo a trese nos den bo kas santu riba nos djarason di orashon, ku asina, o Señor Dios, nos por buska bo presensia. Bendishoná awenochi, o Señor, kada un ku ta aki awenochi. Yena nos ku bo grasia, yena nos ku bo bendishon, i yuda nos ku nos por wòrdu fortalesé awenochi atrabes di bo Palabra. Awe nochi, o Señor Dios, nos kier a pidi Bo un un bendicion muy specialmente pa e predicador djawe nochi, o Señor. Permiti cu mientras ke ta trece Bo palabra dilanti, o Señor Dios, nos por pone esaki den practica den nos bida y riba tur cos, awe nochi, o Señor, cu Bo palabra por haci impacto den cada un di nos su bida awe nochi. Danki pa loke lo bo bai haci pa nos riba e djarason aki y laga cu bo gracia por keda acompaña nos. Ta nos pidimento y ta nos oracion den dushi nomber di Cristo Jesus. Amen. Ta pidi rumannan su atencion pa tres anuncio. Sabat awor cu ta dieskuater di september nos ta bai Tin nos Sabat di Ayuno i Orashon, entitulá Mas Íntimo den Orashon. Esaki lo kuminsá kuarto pasá di nuebe i ta terminá dos or di mèrdia. I rumannan mes lo por skohe ki tipo di ayuno mi rumannan ta hasi, si nos ta hasiel kompletu òf si nos ta hasié parsial. Pero importante ta, rumannan, ku nos tur lo por ta. Nos tur lo por tene e ayuno i orashon aki. E di dos anunsio ku nos tin, Sabat awor tambe na SDI na Buena Vista di kuator di atardi pa shete or di anochi lo bai tin e konekshon bíbliko di kual nos tin sinku hóben ta partisipá na dje. Nos ker pidi rumannan tambe pa por asistí na SDI asina ku nos por apoyá nos hóbennan. I por último, manera nos a bin ta anunsiá último simannan, nos Iglesia di Montaña ta bai selebrá su di sinkuenta aniversario i e Selebrashon lo kuminsá for di dia dos te ku dia sinku di òktober próksimo. Mas detaye lo sigui den transkurso di dianan ku ta bini. Danki pa rumannan su atenshon. Awanochi nos ta bai introdusí e orador dje awanochi kual ta nos ruman Earlyson Maria, ku Dios bendishon'é segun e ta presentá e palabra di Dios i bendishona nos kada unu ku ta abrí pa skucha i risibí lokual Dios tin pa nos. Ku nos ruman Earlyson Maria. Amen. Bonochi. Bonochi. Mi rumannan, awe nochi nos ta ban den un tema y e tema cu mas scoge awe nochi ta bisa Esun cu ta drecha e kibra den e muraya. Esaki nos ta hele den Isaías capítulo 58 versículo 1 te cu 12. E ta bisa e yunamentu berdadero. Laga nos baha nos kabes pa un palabra di orashon. Señor nos bon Dios, Tata di amor, awe nochi nos ke pidi bo un bia mas permití ku bo Spiritu Santu ta esun ku ta hasi uso di mi bos. Permití, Señor, ku bo Spiritu Santu abri nos kurason, nos mente, pa asina nos por komprondé i aseptá bo Palabra. Danki, Señor, pa loke ku bo ta bai hasi. Nos ta pidi gradisí den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Isaías, capítulo 58, versículo 1 ta bisa, Grita duru, no tene aden, alsa bo bos manera trompet, trompet i mustra mi pueblo nan transgreshon, i e kas di Jacob nan pikánan. E ta sigui bisa, Tòg nan ta buska mi dia tras dia, i ta nan delisia pa konosé mi kamindanan. Manera un nashon ku hasi hustisia i no a bandoná e ordenansa di nan Dios, nan ta pidi mi desishonnan hustu pa hala serka Dios ta nan delisia. Mi ruman awenochi esun ku tin e Beibel na papiamentu, ora ku nos kue Isaías kapítulo 58 su título ta bisa nos e yunamentu berdadero. Esun ku tin e Beibel na ingles, King James Version, esun kapítulo aki el a partié den tres. E ta ku e dos promé versíkulonan e ta bisa bo ku e dos promé versíkulonan ta e piká di e kas di Jakòb. Versíkulo tres ku kuater e ta bisa bo ta e yunamentu di e pueblo di Israel. Anto na versíkulo sinku bai abou e ta bisa bo ku esaki ta e yunamentu di Dios. Awor for e ora ku e ta pone ku tin dos yunamentu, tin un diferensha ora ei. Pasobra e ta kuminsá ku e kapítulo bisando nos ku hei e piká di e kas di Jakòb. E mensahe ta yega serka e profeta pa bai i grita duru na e pueblo. Mi rumannan, Isaías kapítulo 57, versíkulo 15 te 21, ta presentá un mensahe selestial di rekonsiliashon i pas. Den kapítulo 58 e ta siña nos kiko ta repentimentu ta kontené i loke mester ser hasí promé ku bo risibí e desishonnan primintí. Mi rumannan, un atvertensia, invitashon, yamada pa repentimentu no por ta efektivo si no menshoná di forma kla kiko hende mester hasi ku e pikánan ku tin den nan bida. Un atvertensia, un invitashon, un yamada pa un reforma ta un yamada pa un akshon desisivo. Mi rumannan, na kapítulo, na versíkulo unu e ta bisa, Grita duru, no ten'é aden. Halsa bo bos manera trompèt i mustra mi pueblo nan transgreshon, i e kas di Jakòb nan pikánan. Mi rumannan, e e kapítulo aki a konta pa e pueblo e tempunan aya. Mi rumannan, e ta konta pa nos awenochi. Komentario bíbliko ta bisa bo bon kla ku mesun kos ku e kas di Jakòb tabata hasi, awe ta biba meimei di nos komo ruman. Anto awe nochi e palabra di Dios ta yega na ami ku bo i ta bisando nos ku tende mester sosodé un repentimentu meimei di nos. Ku mester sosodé ku tende kos ku bo tin ei, bo tin ku arepentí i bo tin ku tuma un akshon di bira for di dje. Komentario bíbliko ta pone asina aki, mi rumannan. E lidernan ku no ta hala un liña kla entre loke ta korekto i loke ta robes, loke ta bon i loke ta malu, pa asina e pueblo por komprondé prinsipionan konserní, ta guiadónan siegu dje siegunan. Mi hermano, nos ta bibando den un tempu ku hende ta hasiendo asina aki ku e Palabra di Dios. Nos ta bibando den un tempu ku hende ta kohe e Palabra di Dios drech'é un tiki bunita pa e satisfasé e hende ku ta skuch'é. Pero mi rumannan, ta esei ta e palabra di Dios. E palabra di Dios ta pará skibí. Mi tin ku bisa bo e palabra di Dios manera e ta pará den amor, pero ta e palabra di Dios ta esun ku tin ku hasi su transformashon den mi ku bo su bida. Ke men e echo ku mi ke bai buska manera pa hasié p'e kai un tiki mas dushi serka bo, no tin un nut, mi rumannan. Pasobra e palabra di Dios nos mester papia manera ke ta. Ta p'esei Dios a yega serka Isaías i a bis'é, Bisa mi pueblo, grita duru p'e tende. Awendia nos ta manera kos ku nos no ke grita pa e pueblo tende. Awendia nos a bira ku si mi tin ku papia di Dios, mi tin ku baha bos pasobra Dios sa kiko hende ta pensa di mi. Òf nos por kohe pensamentu ku hey, ta mihó mi no papia koi pa hende no tuma mi na malu. No shon, ku bo tin ku bis'é, bis'é. Pasobra mañan Dios ke ora ku bo keda sin bis'é, E ta konta pa abo. Ku ora bo yega ku Dios puntra bo, Hey, bo a topa Prim ayera. Dikon bo no a bisa Prim bira for di su kaminda? Mi rumannan, tempu ta bayendo rápido. Anto, versíkulo tres i kuater, ku ora nos yega na e ayuno di e israelitanan, e ta bisa bo pakiko nos ayuna i bo no ta mira, pakiko nos a humiyá nos mes i bo no ta ripará. Mira, riba e dia ku boso ta yuna, boso ta hasi loke boso kier i ta eksplotá tur boso trahadónan. Mira, boso yunamentu ta kaba na pleitamentu i na bringamentu, i na dalmentu ku moketa di maldat. Boso no ta yuna awe pa hasi ku boso bos ta wòrdu tendí te den altu aya. Awor mi rumannan, nos tin un ayuno i orashon na kaminda. Djasabra awo. Nos tur kisas ta preparando pa drenta den e ayuno. Nto awenochi e Palabra di Dios ta yega serka nos mustrando nos ku, hey, Israel ta tin su ayuno, anto Dios ta tin su ayuno. Awo e pregunta ta bini, nos tur ku ta preparando pa drenta ayuno, nos ta drentando un ayuno ku ta kuadra ku e ayuno di Dios? Nos tur sa ku ayuno ta abstené for di laga alimento pa asina nos por, kon nos ta bisa? Nos ta pone nos alma den un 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 òf nos kurpa den un situashon kaminda nos ta demostrá na Dios ku, hey, mi ta sakrifiká algu pa algu. Pero awor ora nos sigui, nos ta yega na e ayuno di Dios, anto ku versíkulo sinku ta bisa bo, Akaso ta un yunamentu asina ki mi ta skohe? Un dia pa hende humiyá su mes, pa e laga su kabes kologá manera richi i pa habri paña di saku i shinishi komo kama? Bo ta yama esaki yunamentu, un dia agradabel na Señor? Versíkulo seis ta bisa, No ta esaki ta e yunamentu ku mi ta skohe, ku mi ta skohe, pa kita e kadenanan di maldat, pa lòs e kabuyanan di e yugo i pa duna libertat na esnan oprimí i kibra tur yugo. No ta pa parti bo pan ku esun ku tin hamber i pa trese e pobernan ku no tin kas den bo kas. Pa ora bo mira un hende sunú, bo bistié, i pa no bira lomba pa bo mes famia. E ora ei bo lus lo sali manera e aurora, i bo rekuperashon lo sigui mesora, i bo hustisia lo bai bo dilanti. E gloria di Señor lo ta bo protekshon di patras. Mi ruman, akinan nos ta para ketu. Awenochi e Palabra di Dios ta splika nos ku, hey, bo por alimentá òf bo por kita bo mes for di kuminda, bo por stòp di alimentá bo mes pa bo drenta un ayuno. Pero si bo ruman tin hamber, anto bo no dun'é di kome, ta en bano bo ta hasi bo ayuno. E Palabra di Dios awenochi ta bisa si bo ruman ta sunú, anto bo no a bistié, bo ayuno no tin balides. Mi rumannan, e echo ku nos ta drenta ayuno mester hinka nos den akshon. E pueblo di Dios mester ta un pueblo ku ta sirbi su komunidat. E pueblo di Dios mester ta un pueblo ku ta kubri e nesesidat di e hende eifó. Anto mi ta papia di e nesesidat di bo famia, pasobra esei ta un kustumber. Ounke ku awendia tin hende ku ni famia nan no ta sirbi. Mi ruman, e obra ku nos ta hasi kada dia mester demostrá e miserikòrdia, e amor i e humildat di Dios. Esei mester pone ku kada un di nos, mi rumannan, mester buska Dios, buska Hesus kada dia di nobo pa nos por wòrdu transformá pa yega na e nivel ei. Awor, mi ruman, si nos ta preparando pa drenta un ayuno, Kada ken konosé nan bida. Kada ken konosé nan situashon, kada ken konosé unda nan ta pará. Pero awenochi un ta ami di e Palabra di Dios, ma les'é ta bisa nos ku si nos ta bai drenta un ayuno, zòrg pa nos relashon ku nos próhimo ta korekto. Zorg pa nos relashon òf si nos ta den, si nos sa di un situashon di un hende, mi ruman ta bo ta e man di Dios. Ta bo ta e man ku Dios a pone pa yud'é. E pueblo di Israel tabata buska Dios, mi rumannan, meskos ku nos ta buska Dios. E pueblo di Israel tabata tin delisia den e kosnan di Dios. Pero e Palabra di Dios ta bisa bo ku nan akshon tabata demostrá ku nan kurason tabata leu for di Dios. Kemen e ta mustra nos ku mi por ta bin iglesia djarason, djasabra, awenochi mi ta prediká. Si mi kurason un ta bon ku Dios, e ta problema pa mi. E ta problema pa mi, e ta bira un problema pa iglesia. Dikon? Pasobra si mi kurason no ta bon ku Dios, kon mi por trese loke ta di Dios? Mi rumannan, ta tempu pa di bèrdat kada un di nos ku ta aki na awenochi skrudiñá nos bida. Mi rumannan, pone atenshon na kada na manera ku nos ta biba, pone atenshon na e manera ku nos ta trata otro, pone atenshon na e forma ku hende ta mira bo. Nos por bisa ku, Ah no, mi no ta preokupá mi kab'é ki hende pensa di mi, pasobra ku mi hasi bon òf hasi malu, nan ta pensa nan kos tòg. Mi ruman, pensamentu masha peligroso. Dikon? Bo ta un yu di Dios. Hende mester mira bo buska pa hala serka Hesus. Awor si loke ku mi ta hasi, mi ta hasié tòg pasobra kiko hende pensa su problema, anto e ora kon mi ta hasi hala e hende serka Hesus? Komentario bíbliko ta bisa bo ku awendia nos ta sirbi Dios ku asina tantu pashon, pero tene man di mundu. Mi ruman, Dios, Hesus ta bin pa buska un pueblo santu. Ok? E ta bin pa buska un pueblo den su santidat. Ta p'esei el a manda Isaías grita duru, Bisa nan arepentí. Bisa nan ku e echo ku bo ta yuna, e echo ku bo ta basha shinishi, e echo ku bo ta hasi tur e kosnan, mi dilanti ta nifiká nada. Pasobra e loke ku mi a pone pa bo hasi mes, bo no ta hasi el. Mi rumannan di bèrdat, lesa Isaías kapítulo 58. Ora bo les'é, si bo tin komentario bíbliko, busk'é riba internet, les'é. Pasobra ta bisa bo bon kla ku e e kapítulo aki ta un dje kapítulonan ku nos mester keda ripití pa e hende komprondé ku esun ku ta kana ku Dios su akshon mester bira manera tur loke tin para skibí. E echo ku bo ta kuida un hende, e echo ku bo ta trata un hende bon, e echo ku bo ta brinda òf sisti e hende su nesesidat, Mi ruman manera m'a bisa bo ta e man di Cristo Hesus. Mi rumannan, ta tin un hende ku mester a hasi un atvertensha n'e pueblo di Israel. Awe tin un hende ku kisas ta ami òf abo ku mester hasi un atvertensha na e pueblo ifó. Anto, legu mai e pueblo ifó, un ruman den iglesia. So hopi bia tin ora nos ta wak ifó nan lubida e wak paden. Tin ora nos ta papia ifó, nan wak ifó, buska ifó, pero tin un ruman ku nos mester hal'é tres'é bei. Mi rumannan, mi ta bolbe ripití, Dios ta bin buska un pueblo santu. Nto ora ku e bin, e ta kita mi ku bo su piká. Mi ku bo su piká mester ta kitá pa ora ku e bin nos por bai. Atrobe, mi rumannan, mi piká un ta bo piká, mi lucha un ta bo lucha, nos kada un kisas tin un lucha. Pero mi ruman, Dios a atvertí e pueblo di Israel i awenochi e ta atvertí ami ku bo. Awenochi e ta yama nos na arepentimentu. Awenochi e ta yama nos pa kuminsá kana manera e ta deseá pa nos kana. Awenochi e ta pidiendo iglesia di Montaña, Hala serka mi. Mi ruman, e poder no ta di ami ku bo. E poder ta den man di Hesus. Si nos kuminsá hasi loke Hesus ke pa nos hasi, mi rumannan, bendishon lo bin na granel. Si nos permití ku Hesus move, transformá nos bida, nos ta yega na ta esun ku ta drecha e muraya, e kaminda. Pasobra, mi ruman, e Palabra di Dios ta sigui bisa nos den versíkulo ocho ku, E ora ei bo lus lo sali manera e aurora, i bo rekuperashon lo sigui mesora, i bo hustisia lo bai bo dilanti, e gloria di Señor lo ta bo protekshon di patras. E ora ei lo bo yama i Señor lo kontestá. Lo bo sklama i e lo bisa, Atami aki. Mi ruman, e Palabra di Dios ta bisa, Lo bo haña mi ora bo buska mi di henter bo kurason. Si mi no limpia mi mes, hasi mi kurason, mi mente limpi, mi no ta ris, mi no ta haña. Un ta mi a bisa e palabra di Dios ta bisando nos awenochi. Anto ta esei el a bisa na e pueblo di Israel. Juan Bautista a kuminsá su predikashi bisando e pueblo, Arepentí. Hesus a bin, Hesus a bisa e pueblo, Arepentí. Mi ku bo awe tin e mesun mensahe, Arepentí. Mi rumannan, tempu ta pasando fast. Hende ta muriendo fast. Nos ta buskando Hesus fast. Nos ta kreando espasio pa pasa tempu ku Hesus. Si bo tin ku skohe entre lesa Beibel i wak un pelikula ku a kaba di sali riba Netflix, kua nan bo ta wak promé? Ora bo e pelikula ta kayente, bo a mira su trailer? E ta bon. Kua nan bo ta wak promé? Bo ta wak e Beibel òf, ah no, mi ta mi ta wak e pelikula kaba mi ta lesa e Beibel? Mi rumannan, ta opshonnan ku kada hende tin ku tuma den nan bida. Ta pasonan ku kada hende tin ku hasi e eskoho ken mi ta sigui. Si mi ta permití ku e spiritu santu ta yena mi bida òf mi ta permití ku e kos di mundu ta yena mi bida. Si mi ta permití ku loke ku mi ta yena mi mente kuné ta alá mi mas serka di Hesus òf e ta kita mi for di Hesus. Versíkulo dies ta bisa, I si bo pone bo mes disponibel pa yuda esnan ku tin hamber i satisfasé e deseo di esnan afligí, e ora ei bo lus lo sali den skuridat i bo tiniebla lo bira manera merdia. Mi ruman atrobe nos ta bole bai, pasobra mi ruman nos tin ku komprondé ku loke ku nos ta hasi diariamente ta di e lus ei Isaías ta papia ku nos. E lus ei e ke pa brota den bida di kada hende eifonan. E echo ku bo a hasi bon pa un hende, kisas bo no a ni danki. Kisas e hende asta menospresiá e loke ku bo a hasi ku ta bon. Pero mi rumannan, ta esei ta nos deber. Anto nos no ta hasié pa e hende, nos ta hasié pa Dios. Ta p'esei e Palabra di Dios ta bisa nos, Laga tur loke ku bo ta hasi, hasié komo si fuera ta pa Señor bo ta hasié. Versíkulo 11, I Señor lo guia bo kontinuamente i lo satisfasé bo deseo den lugánan kimá dor di solo i duna forsa na bo wesunan. Lo bo ta manera un hòfi bon muhá i manera un fuente di awa ku su awanan no ta kaba. Mi ruman, nos a mira ku ora bo hasi loke Dios ta deseá, poder, bendishon, tur kos ta baha riba bo. Pero bo tin ku dal e paso di hasi loke Dios ta deseá. Si bo sa ku den bo hanchi kas tin un persona den nesesidat, yud'é, mi ruman. Ora bo pasa tienda, kisas normal bo ta kumpra un kipashi grandi pa bo, pasobra te sei e sèn ta yega. No rabia ku mi, kumpra dos chikitu. Hiba e mitar p'e, bai kas ku bo mitar. Dios ta bendishoná bo, Dios ta yena. Bo kashi, bo frishidèl sin bo sa kon, pasobra simplemente b'a skohe pa dal e paso manera Dios ta deseá. Mi rumannan, ta tempu pa nos stòp di ta kristian djis paso nos ta papia e palabra di Dios. Ta tempu pa nos stòp di ta bai doi na e misa djis paso nos ta bisti nèchi tur djasabra bai misa. Ban kuminsá laga e lus di Dios bria den nos obranan diario. Ban laga ku tur loke ku nos ta hasi kada dia ta ilustrá, ta mustra na Kristu Hesus. Versíkulo 12 ta konkluí, I bo mes hendenan lo traha e ruinanan antiguo di nobo, i lo bo lanta e fundeshinan antiguo, i lo bo wòrdu yamá esun ku ta drecha e kibrá den muraya, esun ku ta drecha e kayanan unda hende por biba. Mi rumannan, Jerusalèm a wòrdu a keda den ruina. Palabra di Dios ta bisa ku ora nos hasi loke ku Isaías a bisa na e pueblo pa hasi, ku nan lo lanta e ruina. Mi ruman awenochi a keda na ami ku bo. Iglesia di Montaña riba djarason ta birando bashí. Ta na ami ku bo pa lanta e ruina. Ta ami ku bo ta keda na ami ku bo awenochi, pa ora nos sali fei djakinan nos sali ku e pensamentu ku ei ami ta esun ku lo drecha e sker den e muraya. Ami ta esun ku ta bai i hiba e notisia, ami ta esun ku ta bai i kompartí e mensahe di speransa ku Kristu Hesus a bin pa salba kada un di nos. Mi rumannan, na e momentunan aki mi ke pidi kada hende tuma un minüt di bo tempu. Tuma un minüt di e tempu anochi, hasi un orashon, pidi Dios, no pa bo mes, pa un ruman ku awenochi ku bo no ta mira sintá den misa huntu ku nos. Pidi Dios tok'ele, bendishon'ele ter kaminda ku e ta. Pidi Dios permití ku su spiritu santu por move riba su kurason di manera ku otro siman e ta sintá huntu ku nos. Nos ta 25. Hasi bo orashon ku fe. Mi ruman, otro siman nos ta bula 50. Laga nos resa. Tin un persona ku tin un testimonio awenochi di na momentu ku el a kue esun tiki ku e tabata tin i kompartié kiko Dios a hasi p'e. Na momentu ku bo a duna kiko Dios a bendishoná bo kuné. Tin un persona. Bonochi, mi rumannan. Mi testimonio awe nochi ta, brother a kabi papia awoi over di yuda un hende den nesesidat. Mi ta kòrda semper den mi bida promé ku mi a konosé Dios, mi no tabata un persona ku ta tin muchu amor, no ta tin niun hende ta tin amor pa mi òf mi no ta tin un hende ku ta stima mi. Anto ora un hende duna mi algu, nunka mi no ta pensa ku mi meresé nada. Te awe ku asta ora ku mi mester algu, Ora un hende duna mi algu, mi ta bisa nan, No, no danki, mi ta bon. Pasobra mi ta pensa ku mi no bal nada. Djasabra ei nos a bai repartí un apel, anto nos mester a pasa den henter e bario di Montaña. Anto mi a bai ku e dos muchanan. Anto mi ta un persona, mi bai hasi algu, mi no ta wak patras, ta dilanti mi ta bai. Ken ku mi haña, Ma bai. Nos a subi seru, mi no a kaba papia tur loke a pasa djasabra, pero m'a subi seru, ora m'a subi seru m'a mira un mucha muhé, un mucha muhé hóben asina ki bo tin un dieseis, diesshete aña, ku un baby ku su pampers lomba sunú riba su heup no. M'a yega duna un apel, ta m'a bis'é, m'a invit'é ku e tin ku bin ku tur eseinan. Pero ora nos ta bayendo abou, mi ta mirando den skina ku e ta bahando un seru. M'a mira un kas te den huki. Mi di, Pero, muchanan, nos ta bai na e kas ei. Ora m'a drenta paden, pasobra e kas tabata hopi paden. Ora m'a drenta paden, mi rumannan, den mi saku ta tin sinku apel. Mi di ku mi, Riangelo, kuantu bo tin? E di ku mi mama, Tres. Ta, nos ta tin manera sinku. Rumannan, ora m'a drenta den e kas ei, m'a mira manera un sinku mucha abou ku e wela. Den un situashon hopi, hopi, hopi deporabel. Ke mei mi ta mirando e stul manera spons ta kos benta afó. E momento ei mi no mi ta ma perde abla, paso ora bo bin ma bin tuni apel awor mi ta mira mi tin ku hasi komo si fuera mi no ta mira. Uniko kos m'a bisa kuantu hende ta den e kas, anto e muchanan di nos ta sinku. Na momento ei m'a kue e saku di tur e apelnan anto m'a parti den un kas. Ora m'a bini ta bayendo afó, e kos a keda molestiá mi, te awe ta molestiá mi. Mi ta drumi anochi ta molestiá mi, ta lanta ta molestiá mi. Mi di no, mi tin ku hasi algu pa e famia aki, pasobra no ta normal, mi sa ki ta pobresa, esaki si, pero despues hopi tempu m'a mira pobresa atrobe. Ora mi di ku, mi di, Señor, ke mi por hasi? Mi no tin hopi, pero mi ta yuda. Mi ta kòrda ora m'a bin iglesia, mi tabata tin un makutu dilanti e porta. Ku nos tabata hinkando kosnan chikitu den dje pa hendenan ku tin menos nesesidat. Por ta e persona ku tin e enkargo ku no por, ku nos por ègt yuda pone e makutu pa yuda. Anto mi a pone mi mes disponibel, anto mi a geef dor na e lider di mi sèl ku lo mi hasi algu pa e bisti e famia aki. Anto manera mi ta tin otro testimonio pero ora mi a tende kiko bròder a prediká, Mi di no, mi tin ku papiele, paso ainda tin hende pober ta struggle. Anto asina ki e kos a molestia mi asina tantu ku mi di no, mi ta bai traha un pakete fe lokual ku mi tin, anto lo mi bai entregá na e famia ei. Anto nos un sa kuantu persona den kas ta buskando Dios. Danki. Amen. Tin un testimonio mas pa nos awenochi? No. Mi rumannan, si rumannan no a, of laat mi pone asiki, si tur loke mi a papia awenochi ya bo a lubid'é, e pida ku mi ta bai na bo aki, wak pa bo no lubid'é. Palabra di Dios ta bisa nos ora ku finalmente nos bolbe for di e koutiverio, nos ta haña ku e pueblo di Dios kisas ta sukumbí. Pero e edifisio moral di e nashon tambe lo wòrdu sakudí. I nos mester rekonstruí. Mi rumannan, loke ku a trese awe nochi ta nifiká ku nos mester yega na un obra grandi di reavivamentu, di reforma i di restaurashon. A habri un muraya òf un buraku den e muraya. Dikon el a habri? Pasobra nos no a praktiká di bèrdat loke Dios a manda ami ku bo pa praktiká. Pero mi rumannan, awenochi a presentá e forma ku nos mester rekonstruí e muraya. Awenochi e Palabra di Dios a mustra ami ku bo ku ta ora nos pone den práktika e religion berdadero di Dios, nos ta drecha e muraya. Ke men es desir, mi rumannan? E kondukta korekto lo restourá tur buraku ku tin. Anto e kondukta korekto aki ami i abo tin ku traha riba dje. Ami tin ku traha riba di mi, abo tin ku traha riba di bo. Mi por enkurashá bo pa drecha di bo, pero ami por drecha di bo pa bo. Mi rumannan, Dios ta siñando hòmber i muhé pa kana den e kamindanan di Dios. Dios ta invitando pa nos drenta den e suidat di Dios. Asina okupá e lugá ku e tin pa ami ku bo den su tèmpel sagrado. Ku Dios por bendishoná kada un di nos. I ku di bèrdat, mi rumannan, ku tantu ami komo abo su aktuashon ta pa duna honra i gloria na Dios. Danki. Sí, nos ta gradisí Ellison pa e kurashamentu djawe nochi. Nos ta gradisí ruman tambe pa su testimonio ku ta un medio di kurashamentu pa kada un di nos i nos ta gradisí riba tur kos Dios pa su palabra awe nochi, ku tambe ta un medio di kurashamentu pa kada un di nos awe nochi. Awe nochi nos tin un anunsio. Laga nos skucha e anunsio. Nos ke partisipá na iglesia ku un tio di nos ruman Angelo Pauletta a bai sosegá. Nòmber di e tio ta Stanley Velder. Entiero ta djasabra awor djeskuater di sèptèmber. Ta tuma bishita di kondolensia na El Tributo, sala unu, for di un ora i mèrdia te ku kuartu pasá di tres di mèrdia i despues sigui pa entiero na Santana Protestant na otra banda. Nos ta pidi tur ruman ku por asistí pa asina sostené nos ruman durante di e momentunan difísil aki. Ruman danki pa bo anunsio. Pa nos terminá nos ta kue den nos buki di kantika, kantika treshen di trinta. Ken por bisa mi e nòmber dje kantika aki? Kantika treshen, awe mi ke konsagrá. Bon Richinel. Mi rumannan laga nos lanta para. Awe mi kier consagra mi henter na mi Señor, pa su man mi guia, pa keda den su amor, pa keda den su amor. Y mi pianan drecha, pa sirbishi di amor. Y mi bos lag'e canta, canto na mi Salvador, canto na mi Salvador. Y mi lepnan bo drecha, pa bo amor nan por canta. Tur mi bien bo por tum'e, nada mi kier tene, nada mi kier tene. Tur mi tempo mi kier ta, consagra na bo altar, y mi pensamento tur emplea pa bo honor, emplea pa bo honor. Tuma Dios mi voluntad, ya e no ta di mi mas, y tuma mi curason, pa e no sirbi mamon, pa e no sirbi mamon. Amen. Nos ta gradicido, Señor, pa bo palabra awe nochi. Laga pa medio di bo palabra, pa medio di bo palabra, o Señor, nos por hala mas cerca di bo y nos por bira un poco mas sabi cu ayera, o Señor. Bendiciona e congregacion cu a bini pa scucha bo palabra y awor cu nos ta bay nos diferente hogarnan, laga cu presencia di bo Spirito Santo por guia nos di tal manera nos por tin un dushi anochi. Ta nos pidimento den dushi nomber di Cristo Jesus.